Test, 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 test. Testing, testing. Pwan ekisita chok. So, chok pwan ekisita won ach ena mic. Test, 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 test. Test. Test, test. Okay. Test, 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 test. Gotcha. Gotcha. Okay, I think we need to adjust these mics down a little bit. Ina. Pwapwa Sapat ngenikich meinisin. Mwareiti Kot ren ewe kon. Aua kan chufengen nepwin pwe aua FCM pwan fan fengen. Iwe, aua kan ani fengen ena kon. Iwe Brother Samuel a cheta, ua pwata sene fen ani ena re special nesor. Iwe kinisou ngeni Kot. Mwareiti Kot ren ewe kon. Oua chok kan mut ngeni fitu fansoun upwe chok kan pull up-ini ai we afanafan ren ikenai. All right. Sonap mach sise fen tongeni kuna won nouch screen nge ita mi kan wor sasingin taraku kan mochen sipwe kuna fengeni. Sasingin, ika wan emon pastor seni Solomon Island, itan Tana. Emon mwan. Use sinei ika pwe Tana ika Tana ika nge TANA, ua chok era Tana. Porausen non ewe 2019. Ei pastor, i chon Solomon. Iwe, non ei ran ra sese won ewe taraku, nge a ring noun ewe cell phone. Iwe a wau noun ewe cell phone a nengeni won ewe screen, iwe won ewe screen era mi mak private number. Ese kuna ewe nampa cell phone. Iwe ra kan ekieki pwe epwe emon ekkewe fake, ekkewe chon scam ei. Ita epwe ne nikitano nge och mettoch a pesei epwe ponueni ewe kokko. Iwe a answer-ini ewe phone. Hello. Iwe me won ewe epek ewe mwan a kapas, hello, en Pastor Tana seni ewe Seventh Day Adventist Church me non Solomon Islands? Ewer. Nge kose mochen kopwe komochuno pun emon epwe poraus ngonuk. Iwe ra kan mwa met sokkun osukosuk ei ua nom non. Iwe fitu second mwirin, emon mwan a pwan ponueni ewe phone. Hello. Ra ewer, ngang ei. Ngang ewe Prime Minister seni Australia. En Pastor Tana seni ewe Seventh Day Adventist Church me non Solomon? Ra ewer, ngang ei. Iwe mi wor ai ei tingor ngonuk ika kopwe tongeni anisi. Iwe ra ewe pastor a kan ekieki non mokuran, mwa, upwe ne pwan wanong pei non politics, nge ua fen pwonei pwe upwe chon angang ngeni Kot, usap pwan chon tonong non angangen politics. Iwe, ika pwan chon non ewe mwichefen ra sinei nge ua pwan tonong non angangen politics, iwe ina ra pwan sok rei. Iwe upwe, meni mi auchea ei angang ika met ei. Iwe a ponueni ewe phone, a ewer, ngang mi tongeni upwe anisuk. Iwe, kopwe sa ngeni imwom we, pwe mi wor helicopter epwe tori imwom na. Efoch helicopter. Nge ena helicopter iwe epwe ngonuk ena package. Masouen ena package eu cell phone. Nge kopwe angei ena cell phone pwe ka wano ngeni ekkena rebels. Ekkan aramas re kan ita ngeni rebels, ita sipwe kan era, ekkewe re kan u ngeni government me pungun government. Iwe government ra ita ngeni rebels, rebels wewen chon u ngeni, chon oputa angangen government. Iwe ita sipwe kan era ir ekkewe mi ngau ita kan government, ekkewe ir mi och ika. Nge not necessarily esap ir aramas mi ngau. Government chok e ita ngenir nge ir ekkoch rebels, ika ir ekkoch chon u ngeni pungun government. Iwe, ewe Prime Minister seni Australia a ereni ewe pastor nge, ngang mochen upwe fos ngeni ewe leader-un ekkena rebels. Ina popun kopwe atoura ei package ngeni ekkena rebels. Iwe, ewe pastor a niwinsefan, a sesani won ewe ra sating, a kuna ewe helicopter a, ifa, manitu nukuni won ewe. Mi chok nom non asepwan iwe a minatiw ewe nato, iwe emon mwan a mwetetiw, a ngeni ewe package. Iei ena package. Kopwe atoura ena cell phone, ena instruction me mettoch meinisin, ena niterin na repos epwe fori ina mi mak non. Iwe ra pwan no. Iwe ewe mwan, ewe pastor a nofoch a sa ngeni, sesar ekkewe, ifa, territory ika nenien ekkewe rebels. Nge nupwen a sata iwe a sa ngeni ekkewe ia sounfiun government ir mi block-ini ia, pwe me chon toutonong ren nenien ekkewe rebels repwe, met repwe kan check ika me mwen ar repwe tonong, ika me mwen ar repwe tou. Iwe ekkewe sounfiu ir mi pwan sisinei ei pastor. Pastor Tana a feino iwe a sata rer iwe a kouno iwe a erenir, a men auchea ai upwe tonong churi ekkena rebels. Ouse mochen oupwe mut ngeni. Iwe ekkewe sounfiu ra kuni ngeni ewe pastor ra ereni, omusano, ikenai a saram weires am aipwe muta konong, kopwe chiwen tonong. Pokiten mi wor ekkoch osukosuk. Iwe, era ewe wanporon ika ewe pastor a chok pochou. A, pwe use mochen oupwe muta ino. Iwe ekkewe sounfiu ra ereni, a pwe use tongeni muta konong pun ei annuk ikenai. Esap wor emon epwe tonong. Iwe a tonong nefin won ewe sitan, ika won ewe taraku, iwe a niwinsefan. Nge era ewe pastor a niwinsefan nge a iotek, mwa Kot, met en mi mochen pwe upwe atoura ei package ika? Iwe era usun ita nge emon mi mommot nefin won ewe. Era rongorong an emon ereni nge, feino. Era use rongorong ewe mongungu. Feino. Ina chok nge kunu sefan, iwe a pwan sata sefan won ewe chitosa mi kan oneona, a pwan kan minen nom. Ina pwata i kan ena pun, ika iwe e tongeni fis ita, tongeni kuna sasingin won taraku. Iwe ra sesata, a ekieki, use chiwen tongeni upwe kouno, upwe ne chok nofocheno weien. Nge nupwen a arapakka ngeni ewe tit, ekkewe sounfiu ra mwetenong ra akkani pwe, ai, Pastor Tana, kouno. Ese kouno, ra minata mwetata won parikiru. A fen ina mwitir non ewe. Iwe, ekkewe sounfiu ra wor achocho ngeni me kori, kouno, kouno. Ese kouno, a fen won ewe nofoch ngeni ewe tit. Iwe, a purei ewe tit, atai ewe tit. Ese chiwen wor ar kewe sounfiu choice nge repwe ne nieno. Iwe ra pekki won ewe taraku, pwan pekkieno. Mwirin ra pakutangi kar unusen ewe taraku pwan me ewe mwan. Ekkewe rebels me ewe epek, re nonnom nge ewe mwan a war. Ewe mwan a war, ewe pastor a war nge a ngeni noun ewe leader ewe package. Ien a wor package me ren ewe Prime Minister seni Australia. Ua chok feito pun upwe atoura. Iwe a kunu sefan nge mwen epwe ne no, a no akkom are moni ekkoch groceries ika ekkoch mongo. Onu chota. Kamo, kamo, kamo fun ekkewe chota iwe a tonong sefan nefin won ewe sitan a pwan sa ngeni ewe tit. Nge ra no sa ngeni ewe tit, ekkewe sounfiu ra chok uweneweneno, ese wor me neir re chiwen kapas. Ra tou, angei ekkewe chota, angei unungat, wano, pwan niwinsefan, pwan angei ekkewe saingon unungat, wati. Iwe ra emon me neir ekkewe sounfiu a kapas ngeni ewe pastor, a Pastor Tana, aiwa niukono, ise ami niukono? Ami pekkiuk? Ami pakutangi won ewe taraku? Nge pwata chok ka tongeni kopwe manau? Era, ewe pastor a kko ngenir nge, o, mei wor met Kot e tinaito pwe upwe fori. Ami mi fori ami angang. You guys killed me good. Nge Kot mi, ifa, Kot mi epetiei, mi anisiei. Ai ua kan rongorong ika anneani ei poraus ua pwan ian amwararen mwan Kot angang. Ra kko ra nge ewe mwan a ma, ra wesen kuna ren meser pun ra nieno, ra pekki, ra pakutangi. A paras won ewe taraku. Nge ra nonnom nge a pwan ewe sefanito. Met ren amwararen ei ningen Kot, e? Amen. Met esenipa an ewe mwan epwe tongeni fori ewe sokkun? Ewe mongungu, anneasochis. Iwe ewe anneasochis, met pwan chiechien ewe anneasochis? Nuku, e. Nuku me anneasochis. Ina met ewe fis non manauen ewe pastor. Iwe, soposopun pwan chok ach ewe share, ika ach ewe afanafan last week, iei sipwe chok pwan angang won. Usun auchean ei mettoch nukunuk ngenikich souneng. Auchean nukunuk ngenikich souneng. Non ewe Sapat si tou seni, iwe sia affata seni non Paipen pun manau esemuch e nonnom non ion? Non Jises. Nukunuk non Jises, ina met e ngenikich manau esemuch. E. Nge ika sipwe era nge nukunuk chok e ngenikich manau esemuch, usun ekkoch ra me apasa ikenai. Ina mo ika ngang emon chon tipis nge ngang mi chok nuku non Jises. E. Nge ese wor ewe manauen anneasochis, mei tongeni epwe manau? Nukunuk nge ese fiti foffor mi fet? Mei ma. Okay, iwe, kinisou pwe sia fatafatoch ren. Manau esemuch e nonnom non Jises Kraist. Iwe, ewe sipwe atona ika met wewen ei mettoch nukunuk. Met wewen nukunuk. Ika mi wor noumi Paipen, iwe ngang upwe invite-inikich sipwe suki ngeni puken Ipru sopun 11. Ipru sopun 11. Ipru sopun 11 wokisin 1. Iei met ei wokisin a apasa. Era, iwe, iei wewen nuku, pwe sia annetata ekkewe mettoch sia epinukunuk, ika epinukunuku. Sia pwan sinei usun mettoch mi wor sisap tongeni kuna. Sia pwan sinei usun mettoch mi wor sisap tongeni kuna. Pwan aucheani upwe pwan anneani ngenikich non fosun Merika pun mei kan wor met mi sokkofesen me non ei chiakun non fosun fonuach. Ien met e apasa non en New King James Version. Era, now faith is the confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Nepwin ua kan pwisin nengeni wokisin iwe ien met ua kan chiaku ngeni ika ien met ua kan achocho ngeni me awewe ngeni, iei usun. Nuku, fosun Merika ewe era, faith is confidence. Omusano pwe ika ekis chok awewe ena fos confidence. Ena kapas confidence mei nofit ngeni tipepwora, epinukunukoch, ese wor ach tipemwaramwar. Ina wewen ena fos confidence. Pworacho. E, confidence, ika emon chon, awewe chok emon chon sukun, ika ruemon. Ika ewe sense a ereni emon chon sukun, eu kapach ei, nge ewe emon chon sukun ina epwe, eu, ru, mei, ese wor an confidence, ese wor an epinukunuk non an ewe answer, ese pwisin nuku non met ewe an ponueni ewe kapas eis. Nge emon chon sukun mi wor an confidence iwe nupwen ewe sense epwe eu kapach ei, iwe epwe chok nengeni ewe sense iwe a ru. Ina ena ese wor an confidence. Ese wor an tipemwaramwar. Mei pochokun. Iwe en wokisin era, now faith is confidence. Iwe non ai ua kan pwisin awewei, upwe era nge nuku ina ach pworacho ren ekkewe mettoch sia osuku, pwan ach epinukunuk non ekkewe mettoch sise kuna ren mesach. Pwan ach epinukunuk ren ekkewe mettoch sise kuna ren mesach. Wewen, pwe ei mettoch nuku ese anongonong won met si tongeni mefi, si tongeni kuna. Pun epwan nuku iwe e anisikich ach sipwe tongeni epinukunuk ekkewe mettoch sise kuna ika sise mefi. Paipen e apasa ngenikich nge Kot a fori nang me fonufan. Ese wor me neich e kuna ena fansoun. Sise kuna Kot a fori nang me fonufan. Nge ach nukunuk, ach sia rongorong poraus, sia nuku pwe Kot e fori nang me fonufan non ian, non mokurach, ika non tupuach. Sia nuku, sia mochen sipwe epinukunuku. Iwe ach nuku ewe kapas pwe Kot e fori nang me fonufan, Paipen era nge esap tipemwaramwar. Epwe pworacho, epwe pochokun. Iwe, Rom sopun 10 wokisin 17, ifa usun an wor ika an poputa ach nukunuk? Rom sopun 10 wokisin 17. Era iei minne, an emon nukunuk a pop seni an rongorong ewe kapas. Nge ewe kapas a pop seni an emon afanafana Kraist. Wewen ach nukunuk non Kraist epwe poputa ren ach rongorong met? Rongorong afanafan. Okay, sipwe ekis ipwou nukun. Kich aramas, kich mi wesewesen sinei usun ei mettoch nuku. Met popun ua era? Ika oupwe chechemeni, nupwen emon a aporausa ngenikich och poraus, iwe a pwan etto pwan ewe pwan aporausa ngenikich pwan ewe chok poraus, iwe sia rongorong fan fite, iwe met sia poputa me fori? Sia poputa me nuku. A pwan etto pwan ewe pwan aporausa ngenikich pwan ewe poraus, sia, o, ai nuku ua mi fen pung. Sia poputa me nuku. Iei met ei wokisin era. Ach nukunuk epwe poputa ren ach rongorong ewe kapas. Iwe, anen ach sipwe pwan awattenoi ach nukunuk non Kot, iwe met sipwe pwan fori? Ika pun ach nukunuk epwe poputa ren ach rongorong ewe kapas, iwe sipwe pwan anapanoi ach rongorong ewe kapasen Kot pwe ach nukunuk epwe pwan wakatteno. Ika met? Iwe, ei aunungatin kapas eis ai nuku mi epwe wesewesen auchea ngenikich. Ika upwe tingor kich meinisin sipwe no ngeni ewe puken Efisos sopun 2. Efisos sopun 2 wokisin 8. 8 ngeni 10. Efisos sopun 2 wokisin 8. 8 ngeni 10. Okay. Iei met ei wokisin a apasa. Pun ren an Kot we umoumoch, oua kuna manau ren ami nukunuk. Nge ei manau oua eani esap efisiemi. Pwe an Kot niffang ngenikemi. Esap pwan niwinin ami angang, pwe esap wor emon epwe tongeni eingeing ika sikesik ren. Pun Kot a forikich pwe sipwe eani ei manau. A forikich non Kraist Jises pwe sipwe fori ekkewe foffor mi murinno a fen amonnata fan itach pwe sipwe fori. Non pwan ei translation non ewe King James Version non fosun Merika, iei titinen era, "For by grace have you been saved through faith, not of yourselves." Soposoponon era, "It is the gift of God, not of works, lest any man should boast." Nepwin ewe, ai ua kan akkanneani ei wokisin, ua kan pwisin achocho ngeni me awewe ngeniei, ika pwan met iotek pwe Kot epwe anisiei pwe weweiti. Iwe ien met ua catch-ini me non ei wokisin. Akkaewin ren ifa usun an nukunuk anisikich ach sipwe eani ei manau esemuch. Ika sia nengeni ochu ei wokisin, ei wokisin a apasa pun ren an Kot we umoumoch, ika ren an Kot ewe chen, oua kuna manau ren ami nukunuk. Iwe soposoponon era, Nge ei manau oua eani esap efisiemi. Pwe an Kot niffang ngenikemi. Esap pwan niwinin ai angang ika om angang, pwe esap wor emon epwe tongeni eingeing ren. Iwe, ua kutta ochu wewen ena fos grace. Ena sia era umoumochun Kot ika ewe chenin Kot. Ifan wewen ena fos grace? Iwe ua kuna nge wewen ena grace era unmerited favor. Unmerited favor. Met wewen ena fos unmerited favor? Ei fosun Merika, unmerited favor. Met wewen grace? Ua kuna wewen ena grace, unmerited favor. Nge ngang mi chok chiwen pwan tiparoch. Ifan wewen ena fos unmerited favor? Ua mochen upwe sinei ochu. Iwe ua pwan kutta fichi, iwe ien wewen. Non wesewesen mecheresin wewen, an Kot niffang. An Kot niffang. Non mecheresin wewen, iei met ngang ua pwisin come up with. An Kot niffang. Unmerited favor wewen nge ese wor met ua fori, ese pwan wor met en ke fori om kopwe eani manau esemuch. Esap ai angang, esap pwan om angang. Kich sia rongorong ewe poraus pwe Jises a feito, a mano fan itach pokiten met? Epwe angasakich seni ach kewe tipis. Pwan pokiten e mochen pwe epwe ngenikich met? Manau esemuch. Nge ei manau esemuch epwe no ngeni ekkewe chok re fet? Me nuku. Jon sopun 3 wokisin 16. Pun a chok iei usun an Kot tongei ekis chon fonufan, pun a fangeno Noun we Anaemon, pun iteiten aramas mi fet? Mi nuku i, resap pout mwanino nge repwe eani manau esemuch. Sipwe pwan niwiniti, ifa usun nuku och angang, nuku och foffor? Uk ap? Ap. Nuku esap och foffor. Me James sopun 2 wokisin 18 ngeni 20, iwe era nge nukunuk ese fiti foffor, mi ma. Wewen mi wor nukunuk, mei pwan wor foffor. Semes era, pwar ngeniei om na nukunuk, nge upwe pwar ngonuk ai foffor. Nukunuk, epwe mei ia nukunuk me non ach foffor, nge epwe poputa me ian? Me ikan. Iwe mi wor met si fori ach sipwe eani manau esemuch? Si chok nuku, ika met? E chok wor ikan ena nuku. Ika met, e fis me ikan, si chok etiwa. Ina pwata puken Efisos era nge esap ren om foffor, ika esap ren om angang, pun ewe niffang an Kot. Manau esemuch ngeni ekkewe re nuku. Era, pun iei, pun ren an Kot we umoumoch, ren a fos usun ewe chenin Kot, an Jises we mano won ewe irapenges, oua kuna manau ren ami nukunuk. Ren ach nuku. Ren ach nuku ewe asor ika ewe niffang an Kot ngenikich. Nge ese wor met en me ngang si fori pwe sipwe eani manau esemuch. Ese wor met en me ngang si fori pwe sipwe tongeni claim-ini manau esemuch pwe ach. Chechemeni ewe mwan e tori Jises, a ereni Jises nge met upwe fori pun upwe inherit, upwe anemwiri manau esemuch. Pun e mochen nge epwe nemeni manau esemuch. Ei wokisin a aiti ngenikich nge manau esemuch eu niffang. Manau esemuch eu an Kot niffang ngenikich. Met ika nge ichio e niffang ngonuk, Brother Samuel, sipwe era nge ke no fan ei nge ichio a etto a niffang ngonuk efoch taraku. Ua angei chok kan ngeni chio moni. Met ena, eu niffang ika? Esap eu niffang e. Nge ika chok feito ren ua, ien ua mo taraku, iwe a no, ese pwan angei senuk moni. Eu niffang e. Niffang sise kan moni. Sise kan moni niffang. Pun ina wewen ena kapas niffang. Iwe ina pwata och chok ena mettoch Jises e mochen en me ngang sipwe fori, sipwe chok nuku. Sipwe chok nuku. Nge ami pwan chiechien nuku, sipwe pwan aier seni ach tipis e. Ika met? Sise tufichin sipwe era nge kinisou nuku Kraist nge manauach mi chok chiwen nonnom nukun. Ipru sopun 11 wokisin 6. Ipru sopun 11 wokisin 6, ouse mochen sipwe no ngeni. Met ei a apwapwai Kot? Met ei a apwapwai Kot? Iei met ei wokisin a apasa. Ese wor emon a tongeni epwe apwapwai Kot are esap wor an nuku. Are esap wor an nuku. Ua nakun sipwe kan sotuni ei kachekanapanap. Ika nakunan changei chok emon e feito reom ua aporausa ngonuk och poraus, iwe ka chok ningonongono iti ika newenewen ngeni, a sopweno akaporaus nge mwirin an aporaus nge ka ereni, mwan use mwanninom na akaporaus pun use nuku mwo ekis mettoch ker. Om nuku met ena aramas epwe mefi? Me ngeringeri song. Nge ika pwan ewe aramas a peme pwar ngonuk ukukun an aucheanuk me tongeok. Nge pwan en ku nungeni, iwe ka pwan ereni nge, mwan use mwanninom, fokkun kamoto pisek, nus mwanninom, epekusuk pun use tongeni nukuk. Esap pwan metek netipen ewe aramas. Ewer e. Ai nuku ewe pwan iei usun ren Kot ngenikich. Sipwe pwan emetiki netipen Kot ika pun sipwe pwan unus mwani an Kot angang ngenikich nge sisap nuku. Sisap nuku non. Ese wor ach nukunuk non Kot. Ena wokisin era, ese wor emon epwe apwapwai netipen Kot ika pun ese wor an nukunuk non Kot. Eu chok mettoch Kot e need senikich. Eu chok. Me Paipen era nge nukunuk. Nukunuk. Kot e chok mochen netipom me netipei ach sipwe ngeni. Nge ifa usun ach sipwe anapano ach epinukunuku Kot, sipwe pwan anapano ach rongorong kapasen Kot. Non imwom, suki kapasen Kot, anneani. Ika mi wor anen om kopwe ausening ngeni afanafan, ausening. Konun namanam, ausening ngeni. Pun ina met epwe amarano ika anapano om nukunuk non Kot. Mi wor eu kapas eis, emon fopun e kapas eis ngeni ach na radio station ren pwipwi souneng. Iwe, ei aramas iwe e mochen sinei ika met epwe fori pun epwe mefi pwe Kot mi nonnom ren. Era met upwe fori pun upwe mefi pwe Kot mi nonnom rei. Upwe mefi nge Kot mi tumunuei ika Kot mi anisiei. Iwe, ua mwareiti Kot pun non am aiwa, Brother Alex a emweni ewe Bible study, iwe ena wokisin a achema ngeni, Efisos sopun 2. Iwe, esap mo fan eu ai upwe ani ekkei sokkun kapas, nge ina pwata ngang nuku nge pwisin pwan emwenien Ngun mi Fel. Iei ititin ei kapas ua mwareiti Kot ren. Ach souneng ika ach relationship me Kot ese anongonong won ach memef. Ese anongonong won met si mefi. E anongonong won nukunuk. E anongonong won ach nukunuk. Mi wor poraus aua kan aporausa fengeni nepwinuen non am worship. Porausen an Jises me noun kewe chon kaeo ra tota won ewe sip, iwe ra seno epek ewe nom. Iwe non ewe pwinin a watteta ewe no, pwan pochokun ewe asepwan, iwe ewe no a poputa me tonong non ewe sip, ika war ewe sip. Iwe met ewe a fis ngeni ekkewe chon kaeo? Ra nuokus. Ra epinukunukungau. Nge i Jises mi nonnom rer. Iwe ien ewe ititin kapas ra ereni Jises, ra era, nupwen ra fengenata Jises, iwe ra eisini Jises, Jises, kese mwo nge chiwen afanikich ika ker fan itach sipwene mano? A wor ewe epinukunukungau, ewe memef met ewe ra mefi. Ese chiwen wor ar epinukunuk. Iwe ewe Jises a fori, a uta, iwe a, ifa, asosono ewe asepwan me ewe no. Me ikena kunnu ngenir iwe a apasa, pwata oua nuokus? Ese chiwen wor ami nukunuk? Ach memef aramas mei sossokono. Mei tongeni ekkesiwin. Mei tongeni pwapwa. Mei pwan tongeni meseik. Mei pwan tongeni ar epwe noninen nuokus, fan ekkoch epinukunukungau. Nge esap wewen nge Kot a nikitikono. Esap wewen pwe pokiten ka mefi om apwangapwang ika om epinukunukungau, esap wewen nge Kot a nikitikono. Esap wewen nge Kot a toau senuk. Mei pwan wor ei sasing ika pwan ei story porausen ewe soumasen sip mi murinno. 99 noun kewe sip a anneani, iwe ra nom non an ewe tit me nukun chok emon. Iwe a tou, a kutta ewe emon mi mwanecheno. Ua chok aporausata pwe sipwe nennengeni ukukun anonnonun an Kot ei tong fan itach. Ina we ika sia nonnom ne nukunukungau, ika non osupwang, nge Kot mi nonnom rech. Ewe sip e turuno pokiten ewe e suno, e mwanecheno. Nge Kraist mi chok nonnom ikewe ia mi nonnom ie. Ese mokut seni nenian. Iwe Jises i ewe pwan non ewe sasing, i ewe e feino pwe e kutta ewe sip mi mwanecheno. Iwe sisap anonga ach nefinach me Kot ika me Kraist ren ach memef. Nge epwe ach nukunuk. Ina we ika pwe kosap mefi Kot, ika ina we pwe kosap kuna netipen Kot, ina we ika pun epwe rochokich ika epwe wor om epinukunukungau, nge kosap tongeni ekieki nge Kot ese chiwen tongeiong. Kot mi chok tongeiong. Kot mi chok nonnom reom. Iwe ena relationship nefinach me Kot ese anongonong won ach memef. Pwe epwe wesen anongonong won ach nuku. Ach nuku Kot. Sipwe anonga won ach nuku non Kot. Upwe saingoni me pwan wato och pwan poraus nefinach. Nge ngang upwe kan tingor, ouse mochen emon epwe anneani ngenikich Taniel sopun 3, wokisin 17 ngeni 19. Taniel sopun 3, wokisin 17 ngeni 19. Use mochen ion a nom won na wokisin epwe anneani ngenikich. Derrickson. Sopun 3 wokisin 17 ngeni 19. Sopun 3 Taniel, wokisin 17 ngeni 19, iei met a pwan apasa. Ika pwe ewe Kot am aua angang ngeni epwe tongeni amanaua kem seni ewe um mi ngetenget, pwan seni om pochokun, iwe i epwe amanaua kem. Wokisin 18, iei met a pwan apasa, nge ika mo pwe ese amanaua kem, am king epwe chok sinei pwe am ousap pin ngeni an we kot. Iwe am ousap pwan tutiw ngeni ewe niosun kon ewe ka fen forata. Amen. Amen. Kinisou chapur. Ai nuku napengeni kich iwe sia familiar ngeni porausen ekkewe unumon re Sus, Shadrach, Meshach me Abednego, ika Abednego. King Nebuchadnezzar iwe a titi noun kewe souemwen ika ekkewe mi wor wiser non ewe muun Babylon. Iwe Nebuchadnezzar a fori ewe nios mi for seni kon, seni won mokuran eti ngeni won pesen. Iwe meinisin ekkewe mi wor wiser, ika mi wor ar office ika ir mi tufich non ewe fansoun. Ewe king a wau an ewe annuk nge ika nge nei, ika nei kewe musicians, ika ekkei chon etik music, ra poputa me play-ni nour kei music, ami meinisin oupwene tu chapachapetiw o pin ngeni nios iei, ika ei nios, ika nei ei nios. Iwe sia sinei met a fis nesoponon. Nupwen a tik ewe music, meinisin ekkewe aramas ra tu chapachapetiw, me nukun chok ekkewe unumon re Sus. Iwe, met popun ngang ua wato ei nios ngenikich ikenai, pwe sipwe nennengeni met ekkei unumon ra apasa ngeni ewe king Nebuchadnezzar. Pun ekkei ititin fos, nge ina epwe kuna ngenikich usun ei nukunuk kich souneng sipwe ani. Ausening och ngeni met ra apasa non wokisin 17, iei met ra era. Era nge are epwe fis ngenikem pwe aipwe koturunong non ewe nenien ekkei mi fakkun sarara, am we Kot aua angang ngeni epwe tongeni amanauakem. Ewin, re ereni ewe king nge ika pwe kopwe oturakemino non ena ekkei, ngang mi sinei pwe am we Kot aua angang ngeni epwe tongeni epwe amanauakem. Ewin, ina met re era. Nengeni soposoponon met ra pwan apasa. Era ewer, ewer, i epwe angasakem seni nepoum, en am king. Wokisin 18. Era nge are esap amanauakem, are esap amanauakem, en am king, kopwe sinei pwe am aisap fen ngeni om we kot. Aisap achapetiw ngeni om we ununun aramas mi for seni kon. Oua kuna non na fansoun, ekkewe unumon, ururun epwe wor rer nuokus noninen pwan riaffou, ika met? Riaffou ren ar ninni, ren ar nikitu ngeni Kot. Nge ena nukunuk e wor rer, re era nge ina mo ika Kot esap tumunukem senuk, ina mo ika pwe aipwe mano, ina mo ika pwe aipwe kareno non na ekkei, nge aisap tongeni aipwe pin ngonuk ika pin ngeni om na Kot. Ina mo, even though we cannot see God, Even though aisap tongeni kuna an Kot angang, ar epwe epetikem senuk, aisap tongeni aipwe pin ngeni om na Kot. Iei usun nukunuk. Iei usun ei nukunuk kich souneng sipwe manaueni, pwan iei sokkun ei nukunuk epwe amanaua kich. Ewe nuku a esenipa ngenikich ach tipepwora, epinukunukoch. Pun inamo ika pwe sisap kuna an Kot angang, ika sisap mefi an Kot nonnom rech, nge sipwe chok fakkun achocho me fori. Iei usun auchean nukunuk ngeni kich souneng. Iwe, aupwe kan pwan omusomus, ika pwe epwe kon pwan namanam tekia ach poraus, ika pwe epwe pwan ititingau, iwe ua anean pun a weita Kot epwe pwisin pwan ititiechu an kapas nefinach meinisin. Sise mochen sipwe kan iotek fengen. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou ngonuk ren ei fansoun. Kinisou ren om pwan emwenikem. Kinisou ren ekkewe wokisin ka pwan aiti ngenikem usun ei mettoch nukunuk. Pun ese wor met ai fori faniten aipwe eani manau esemuch. Esap wor am angang aise moni. Pun en ka fen wisen monikem ren om tinato noum we Anaemon Jises Kraist. A na fangeno manauan, a pupuno chan fanitem. Kinisou pwe ka chok apasa non om kapas pwe aipwe chok nuku. Nge am angangen nuku we epwe nom non Jises Kraist. Aipwe nuku non Jises. Usun met ka apasa non puken Ipru, sopun 12. Epwe chok afata mesem won Jises. Kose mochen maing kopwe emwenikem meinisin o etikem. Anisikem pun aipwe kuna fichi netipom ngenikem. Pwan emwenikem pun ika inamwo ika pun aisap mefi pun en mi nonnom rem. Ika inamwo ika aisap kuna mesen poum ngenikem, nge aisap kouno me epinukunukuk fansoun meinisin. Kose mochen kopwe amari am nukunuk o anisikem non am epinukunukuk fansoun meinisin. Kinisou chapur, iei am tingor me am iotek non iten Jises. Amen. Ai nuku mei sia sere. Kinisou chapur pwan pwapwa Sapat ngenikich meinisin. Test. Test. Test, test.